Yamo kadongan jumpa musik di acara Palampok Roha di kanal YouTube PKB Marhata Batak Toba. Ya renungan sadarion dibuat dosia buku renungan wasiat. Doh judul Sairadedo dijupangi. Nama rojahan sian hata ni dewata di 2 Kronika 15 ya obat. Dohot pangodol hononna sian 2 Kronika 15 ayat sada sahat ayat 5 songono manidok isi. Alai molonio jarni hapor siaon niai nasida aubahon rohana tu Jehovah debatani Israel. Jala luluan naibana sai na cupang nasida do ibana. Adong do jolma uju dilas ni roha dang diingot Tuhani. Alai ujuro parsoria disima diingot ro lawan dapoton Tuhani. Ngasomal tabegi paduhan nasongoni. Jala hita perah ya ado mangulahon si songoni. Bari tanaw li sadario madok ia halak Jehuda dohot Benyamin. Nungatung leleng maninggalhon debata. Alani parsorio ni ngolu nasida. Ya ado dipakulingi to dini debata nasida mamarhite si Asaria bin Obed. Idok si Asaria bin Obed radedo debata dicupangi moloro nasida mangulului debata. Marhite-hite turpukon, boido taida balgani holong ni debata na manottong. Sipata boido jut tabain roha ni debata. Alainak pesongoni, say radedo ibana madapotok kita, molo say talului ibana. Martuanai hita halak na porsia di debata. Tutu dang boy majua hita, molai koro parsoryoni. Alai di partikian na songoni mata hilala, pangrupion ni debata na say jupangan na dohita molo say talului ibana. Maul dosia turohat holong ni roha ni debata na macay balga dohita. Jala sipata boy do taida dohot tapakilalahon maburjuhu Tuhani tuhita. Holong dohot asin ni rohana macay balga tuhita. Say tahamulyatehom ma olong ni Tuhani di bagasan ngulut taon. Nang disude pargul mito ni ngulut tatahe. Unang mabiar hita madapot to Tuhani ay balgado olong na dihita. Amen. Songoni marenungan sadaryo nonang lupada. Kamu ang kadongan, like, subscribe, jala bagi hotwa kadongan. Ay marhite siyani na doho dohita mangurupi ulaw parbaritaan nauli. Rabdohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate Debata Mangaramoti Horas. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.